toko Primadona Kos Bibi. Lagi mau jajan nih teman-teman. Nih banyak nih makanannya nih. Wah, banyak banget nih jajanan teman-teman. Teman-teman, assalamualaikum. Kali ini aku di Kos Bibi ya teman-teman, bikin paspor. Ini mampir ke toko Indo ya, Primadona. Dan ini aku mau makan siang, lauk gurami sama pecel teman-teman. Ada lalapan emping juga. Nah, Saya makan gorengan. belum makan, kita berdoa dulu ya teman-teman. Mari makan teman-teman. Merusuk ini. Hanya pakai sarung plastik. Ini ada gorengan tempe sama tahu isi teman-teman. Minumnya teh manis teman-teman. Mari minum. Mari makan teman-teman. Aku songgo aja ya. Enak. Bismillahirrahmanirrahim. Kan guraminya gede banget. Nah, lalapan pecel teman-teman. Ada toge, timun, ini ada lalapan emping. Makanya disonggo aja teman-teman. Enak banget. Mantap teman. Just. Ada kemangnya. Enak banget teman-teman. Nasi pecel pakai gurami. Banyak orang lalu-lalang. Dagingnya gede banget. Lalapan peng. Pedas juga.
Nasinya banyak banget. Bukan punya aku kan ya? Bukan punya aku. Ini apa namanya? Ada siapa kan namanya? Aku ngapain baik kan? Tak goreng ini jajah goreng. Gak ada lagi. Oh ya? Ini tahu isinya. 3 mbak berapa? Jajahnya 3, 24, 24, kalau kan 30. Terus dari itu, oke. Sekarang kita harus keputusan kono nah. Jajahnya itu. Nanti aku pakai dulu satu-satu. Dari makan yang anak-anak enak loh ya. Ini satu masak loh. Aku bisa bantu-bantu mbak. Nek seneng mbak, nek seneng sih aku pakai video. Seneng tak video. Makannya di Kongo. Tahu isi teman-teman. Lỗ mặt này lên chứ không. Orang Jerman sih, restoran mana? Pas banget. Ya kan tergantung majikannya mas. Kadang besok, Oh, kadang kemarin nggak diganti-ganti. libur. Cuma tidak Ibu itu. jepitannya mana kapitannya ada di baik kak. Dia apa-apa.
맛있네. Ganti jarak, ganti. 빈뱀뱀이야. Cukup sampai di sini ya teman-teman. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, dan tekan tombol loncengnya. Wassalam.